Masa gue lebar-lebar. Kayaknya apa rumahnya nih? Pak Haji Sarok ini orang Betawi nih ya. Jeno aja. Bang, abang punya tanah, Bang? Punya. Bang, kalau abang punya tanah, tanamin sawi, badan abang basah habis kecangkul, Bang. Abang belum sempurna nih jadi orang Betawi kalau belum bisa main pukul, Bang. Ini. Bang, bulan roy jangan hitung-hitung baca rawi kudu pelan-pelan. Ayah malu, Bang, sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji kalau main pukul. Oh, jadi begitu, Bang. Iya. Sekarang ini nanya, Bang. Bang, udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mata nyari menantu, Bang. Abang pasang kuping terang-terang nih. Ada tidur jawara air satu-satu, Bang. Tapi jelek amat, Bang, tampangnya, Bang. Ini, ya, ini udah hitam ini. Bantu dulu, bantu. Lawannya abang ada nggak, Bang? Depan dulu ini. Iya, yang mundur, Bang. Mana? Apa yang masuk? Masuk nih. Ah. Lawan aja, Bang. Apa yang masuk nih? Bang, kelap klip lampu kepake lampu merah juga kan. Gua jam jam gua punya kon Musik. Mana tuh? Go, go, go. Emang bener kata lu, Bang, kalau kepake jalannya lurus nabrak terbang. Lu juga semua jangan pada kedip, jangan pada meleng. Gua juga punya jurus-jurus terbang. Musik. Gua takut nyontek. Mana terbang ya? Tadi terbang udah. Bang, tangan kanan bawa cerita, tangan kiri bawa. Ini hari lu gak usah banyak cerita. Saya bukti siapa yang tuh? Jadi lu mau lawan gua juga, Bang? Jangan kata lu, bulldozer aja lu gua sama gua. Lu jatuh segala. Ada lagi jawabannya. Aja. Lagi nih. Lawan gua. Iya, Bang, gua lawannya. Buset, lu lawan anak gede kalah. Yang begitu aja rubuh gimana lu? Antum mau jangan lihat kecilnya. Habis apanya? Nih yang gede. Ya. Eh, Bang, lu nggak usah banyak kata, nggak usah banyak cerita. Bang, kenalin nama gua Amroji. Tidurnya aja di atas papan. Eh, Bang, ilmu gua udah pakai nguci. Kantor gua dibaca kagak mempan. Wah, sakti. Waktu jelas. Orang kagak kena. Ya, siap. Rupanya. Eh, Bang, kok ame-ame. Alang kupu-kupu, kok biar ame. Udah, Aduh, kecil juga. Kecil ya. Bosnya double. Aduh, sekarang gini aja, Bang, bawa Bang, kepalanya, Bang. Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga kue ini tolong tekepin, Bang. Ayah bangga bukan sembarang bangga nih. Tak bepaji kayak Saroki nih kayak begitu nih. Ayah ngarep-ngarepin, Bang. Yang kesadaran. Kalau menang pernah jadi persoalan, mending kita jadi tali persaudaraan. Iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, iya, adik-adik terima kasih banget yang punya.